To puthot pini nelitum dak 26 Duarbagori IT cell ahin neli Jiten Phangcho Malo lapen adunthu Solomon Engleng. Nelitum banghini nangli along puthot nangkahumri thu abangke nelitum social media along theklonglo, nangli pi puji nelitum 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin nangkarju aputhak ke lahelo. KKCA akochunbang, General Secretary pu Wilson Tisso, alangli la ED pu along aputhak lake kelang un-e. Lake komatlo ma pu alangli karbok dam abangke, alangli kipudam social media along kipudam abangke, lake opposition party atumji. Alangtumsi kiputhap lapen isi abangke pudam thu abangke hala Sibsagar pen MLA komatlo te? Akhil Gogoi. Akhil Gogoi. Akhil Gogoi aphansi akoi pilo. Akhil Gogoi karvolo lapen opposition atumsi lake keklem thap. Lasi Karbi Anglong atum ke la-an sose atola si chikim thu nangpo. Non non Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sir Tuliram Ronghang alangli aphan nongno kejo ke lake neli condemn lo pusi opposition party lapen Akhil Gogoi aphan nongno joret pu labangso aputhak pulo. Te opposition pute nelitum ketheklongver ke APHLC atum. Lapen Assam media atum setame la ED atum aphan setame lake chokche pusi alangli kipu. Laso aputhak nangli ahin pen kopilo kipudun thuji? Nangli ahin ladak 26 Duarbagori APHLC amaiphu nangli ahin pen. To kardom aphrangsi nanglitum banghini dak IT cell pen pu media aphan setame nanglitum aphan kardom pi pajirlo. Lasi adunthu abangke solangdo Karbi arat do-an aphan setame la media kelang un me media kelang verbar atum aphan setame neli ahin pen kardom pilo. Lasi laso alam aputhak pute opposition aphan kekoi dam isi ke kopi koson pensi kekoi dam ma, halaso kekoi dam atovar alangtum klardak pen chini nanglang. Alangli aphrangsi kechinidak nangji. Lapen ke ladak Karbi Anglong along abangke pini lapen ke APHLC do. Lasi BJP pen Congress ke la National Party lo. Lasi nelitum kipudai abangke lahai abirta ke konat pensi kevang chenglo pute, abirta kevang amatsi fake news atum pensi vanglo, halatumsi paklanglo. Paklang-et aphi jongsi nanglitum, jongsi laso kiri tarlivekji pute, Tusu Sangho si laso alam keningje pute, alam abangke hala architect aphan, hala kethanvek a-Punjabi aphan alang arju dene. Neli puji abangke. Laso alam bihok ma, ahok ma, bihok ma. Hala architect amonit dolo, halasi thanlaplo. Nelitum le, lade laso hem do, so hem do, ladak ta hem kim, lason, pen la-an kedamji ahem kechikim pu nelitum le, rat aphan paklang paklang kali, APHLC atum paklang paklang kali. Lasi alangli ridam tarlimo, alangli lahai nelitum opposition aphan nangabokret pu abangke, ba nelitum opposition aphan nangpuret abangke, nelitum charju tum kema. Lapen corruption klemkle sitame ilitum ketheklong abangke hoi alang asopo amen pensi hem chikim pusi pulo. Lapen lake contractor keklem first class apoisa pen pulo. Te bonsitame rat atum ba lake Assam angdengpi atum ta pulo, Tuliram Ronghang millions ahem kekim pu abangke. Lake nelitum le kipu alam kalilo. Lasi klardak pen nelitum puji abangke corruption klemkle pu Tuliram Ronghang aphan karbok tap puke nelitum kroi un-e. Kopi pusi corruption klemkle, Karbi Anglong along corruption klemkle pu ke nelitum aphan nangkipu ke nelitum ke corruption ke klemveklo pini Karbi Anglong. Klemvek ajoine si pini Karbi Anglong along 30 department development ave. Pini rong ajo langnang, pini JJM a-scheme anta pini rong ajo ketangte oiroi. Pini PMAY hem ketangte setame aningkan ningkan setame lata oiroi. Pini tovar kebonai ne, pini 26 constituency amatsi tovar kebonai ne ta dolo. 26 constituency along amatsi dolong kave ta dolo. 26 constituency along amatsi lang kejun mungve hangjo hanghai ta dolo. Lapen ke 26 constituency along amatsi sakuri kelongle, voreng kelongle lata dolo. 26 constituency along amatsi medical along se kechelang adim mesen mesen ave lata dolo. 26 constituency along amatsi ilitum school mesen ave, osomar atum kangniji aphan bench ave, desk ave, school hemrak lap pu ta dolo. 26 constituency along amatsi ilitum ambulance ave pu ta ilitum chinilo. 26 constituency along amatsi doctors, nurse atum chidode ba biji dawai setame humrire pu ilitum theklonglo. Tangte corruption ave pu konat lote. Pini keklem nangji an atangka konat lote. Ante BJP atum abang ke hajar alam chethanthe, alakh alam chethanthe, koror koror alam loksi kechethanlo. Tangte pini development apoisa te pini konat lo ante keklem. Pini Diphu along, ilong longni lapu klemlo, ba Dongkamukam along ilong longni lason klemlo, lale development kali ke. Pini ilitum along dopiklang keklem nangji. Setame pini ladak Karbi Anglong along 30 department pen keklem ke ilitum thekdam longlelang council sector pen ke. Pini ahok kisuman atum pulo, KGBV school tangho, Netaji Subhash Chandra Bose school tangho, lahai Ekal Vidyalaya tangho, lapen ke Ekalavya tangho pu school dolo, lapen ke Adivasi atum aphan a model school tangho pu ke lahai ke central scheme. Lake ilitum ke council pen kipi ahem pu ilitum council pensi kipi akam lo pu pu jongdam mane. Lasi pini ilitum Duar Bagori along ta chetheklonglo. Ladak development akam nangkeklem ke pini council sector pen kote nangkeklemlo. Ilitum abang ke 100% pen 1% ta ave pule pu jongdam dak ta chok. Pini Doctor Momin nangklemlo. Doctor Momin nangkeklem abang ke state sector pen akam ta nangklemlo. Sitame council sector pen pini ilitum ke Karbi Anglong along ke dak education EM ta ilitum Duar Bagori alongsi dolo. Ante pini education che EM kedo adim si ilitum matric kepass a-percentage ta avepin avepin. Malasi school ason ke zero pule pudet ta chok, banghini vet kepass pute. Ante ladak ke methang ke chetherak meme akam lo. Laso apotsi pini council pen keklem akam abang ke pini theklonglelang pule Duar Bagori arat atum ke jongdamdet ta hingno ne. Lasi hala kopima non alangtum ke vote kechohang-i je ration card tangho, PMAY tangho, lapen ke hala Orunodoi tangho, lahai ke ilitum thekdam longlo je pini PMAY hem kopilo putele central scheme, job card pilo te central scheme, ration card pilo putele lata central scheme. Pini BJP a-government atum le sang kipi pu chekrong un-e. Pini BJP a-government atum si PMAY hem kipi pu chekrong un-e. Pini BJP a-government atum si ration card kepilo pu kipu un-e. Labang ke badu government le do sitame longpo. Hemso sitame longpo. Tangte pini ladak ilitum thekdam longlo, Karbi Anglong lo. Ilitum ke nungkreng barikha lote ilitum keduk kesung. Nungkreng ta jok un-e, barikha ta jok un-e, ilitum chetheklonglo. Nungkreng ahut lo pote aduk kechinglu nangji, barikha lo pote inghan, gari dam un-e, keso kevan atum nangcharchong tovar konat lone. Laso ajoine si penang an atum apran amoi kedam nang ta dolo ilitum. Terapung Borpung ilitum theklonglo. Terapung Borpung chot pu kali ilitum ladak Duar Bagori along sitame Prem Kro ason, Langthoi Thepi ason son, Langpuru ason son, Rongtara ason son, Diphlumuk ason son ilitum theklonglo. Ante lahai adim tovar bonai damlo ma. Pini along tena meeting along ta chechak ponlo. Social media pen, media person atum arjute, laso tovar, laso dolong te sanction elo, lake non tender korlok an avelo pusi than thanji. Sitame pini arni anta la ningkan pho kechokpo. MEC ta moning ningkan isi avelo. Tangte MLA ke pining ningkan isi avelo. Ante Karbi Anglong along MLA atum kopilo development akam keklem? Karbi Anglong along MP atum development akam pilo klem? Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ko-an development akam keklem? Pini ilitum chethekdam longlo. Lake keklemtang akimi akam keklem, akimi akam ipithekji kalilo. Keklemtang akam anta pini ring well keklem atum ta payment long vangve. Pini tovar kebon keselam atum ta poisa longve. Construction keklem atum anta contractor atum bill long vangve. La-anchot kali, hala sakori keklem vekvek, bainong methang bainong ta pithekthe. Ante lapu pute ilitum Karbi Anglong along kechingthur ko-an paphrang la. Lasi alam abang ke jasemet pet ilitum kejong dun nangji abang ke lalo. Pini BJP government ke development, development, development si hangkong chot. Akam abang ke kalidet. Kechakang ke rong aso atum aphan ke chiklo ta nangvanpidetpo, arni ta nangvanpidetpo pu-an ta chahai latum. Sitame akam abang keklem abang ke chojeng bat jero thekdam longle. Ahoi adui pen kecheraikom pen tanglo. Ilitum non theklonglo rong aso atum. Kopi pusi pini BJP atum aphan kekroi ra lang ma? Neli rong aso atum aphan ta kisuman atum BJP along chepa-okdun, ba BJP along iridun thekvangvedet atum aphan kechiningri kangtung ke lalo. Ilitum khei si kethe ma, longri si kethe ma, hala party si kethe. Party pini BJP doverve, BJP a-government nangchelarji arnisi ke. Tangte hala ilitum alongri, ilitum alongri ke avedetlo pute, ilitum laso alongri, ilitum ke kontang alongri kechevanji aphan sungkrung. Lapen ilitum ko-an lone Karbi Anglong along bang keche kebe atum longle nangcherailaplo, voreng nangcherailaplo. Ante pini Karbi Anglong along jongsi officer kethe anta, 30 department along ta officer kethe anta bang aso saide. Third grade, fourth grade pen danglo anta pini bang aso angse pute, ilitum Karbi Anglong along, ilitum alongri pu kechipu ke chitherak re ma, ba chijinso se ma? Laso angdeng ansi dokok. Laso pusi neli kejongdamji abang ke lalo, pini BJP a-government atum abang ke laso ahem kechikim pusitame konat tangka alam et abang ke. Ye Tuliram Ronghang kipulo 20 bosor aphrang pen politic klemkle aphrang pen sitame neke first class contractor pu. Te first class contractor sitame lason athak first contractor ke Karbi Anglong ke var hokcholo. Ante halatum abang la-an ahem kekim ke ante. Te kopine kopi pulo ante. BJP meeting pute ok an iguni se seji. Gari ekdom varplir varplirji. Sitame hala development akam keklemji aphan tangka ave. Sitame BJP a-meeting aphan abang ke akoror koror alakh alakh sitame poisa pimu do, ako gari ta reserve mu do, sitame hala abang Karbi akhei atum kesung along kerapdunji aphan tangka maha ave, pen Karbi Anglong pachingthurji aphan ke keklem-ikji aphan tangka maha ave. Lasi corruption ke ladak pensi thekdaklo, corruption ke dolo. Konat pensi akoror koror meeting along, aphong aphong meeting lason thakthak amei pi kebi, CM interaction pu meeting lason thakthak kebi, peace and development pu lason thakthak a-meeting kebi, lapen ke unity, prosperity pu a-meeting kebi, ha ta kebi. Ante lason thakthak amei mi thepi kebilo. Ko-an lone ke khoro. Lasi lahai tangka abang ke corruption klemlo. Lasi council pen ke ilitum kechinidun nangji ke development akam klemkle. Anchot kali non abang ke Karbi Anglong along kepachingthurji aphan abang ke keklem-ikji voreng aphan sitame kopilo pute Ambani atum aphan longle pinanglang, Sainik School atum aphan longle pinanglang, pu abang ke ilitum abang ke lake chedondunde solar project atum aphan ako longle pinanglang pu abang ke. Lake nanghem chejordenon, nang longle phelang chejorlapmo, nang methang ta nangpran charmutdenon, sakori nangpipo pute ale dolang mo ante monit atum. Chini nangji abang lalo. Nangpran charmutdenon, sakori nangpipo pute ante kopilo ante ale dolang dak ante. Laso ateng lo non abang ke Karbi Anglong aphan ke BJP atum keklem abang ke. Nanghem nangrit chejorlapmo, nang methang nangpran charmutdenon, sakori nangpipo pu. Ante ale komatlo dopo ante. Kopilo ale dolang ante. Lasi Karbi Anglong arat atum chini nangji ke lalo. Non BJP atum keklem ke lalo ke ante. Lam chakpo, lam thu lam chakpo, ha akam pichit, kam la netum contract nangpipo pupo. A contract pipo, akam paklempo, bill pipe. Hala ko-an lone loan pa-enpo ba bank along interest pen poisa tame pachorampo. Akam paklempo bill pipe. Ante halaso amonit ke chingthur theklang ma ante. Interest pen keram pute halaso amonit ke chingthur thelo. Ako bill pichit sitame, 10 lakh adim abang 2 lakh bak pilokpo. Ante hala 8 lakh abang mentu lo longpo. Lasi development abang ke Karbi Anglong along ave, lapen corruption abang ke Karbi Anglong CEM aphan ke CBI le pan korilo pute labang ke ilitum dak ke angkur aphulong daksi longlappo ilitum abang ke. Abimar api ke daksi longpo kopi. Aduvai le cholote, ko ipok oso duvai chote ipok oso mepo. Iphu oso duvai, iphu oso de, iphu oso duvai chote mepo. Thik son thak thaksi non le sitame kiri ketarlip lo pute CBI jongsi ritarlip lo pute Karbi Anglong a-CEM corruption klem ma klemkle ma ke Karbi Anglong arat atum thekdakpo pusi neli ahin pen pachinilo, nelitum APHLC pen ke rat aphan chongthoi ingtungte pen rat aphan chongthoi ri pusi nelitum arnivang ta nelitum Karbi Anglong arat solangdo arat aphan ta nelitum ke pachini konglo. Lapen ako ethe alam arjuthulang. Nelitum APHLC IT cell pen ladak executive member lake CEM Tuliram Ronghang lo, ladak Karbi Anglong Autonomous Council along ke. Lasi alangli ke monthly abang ke alang ke 60 anbaksi alangliphan ke aphan pichoji. Sitame ladak Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke ningkan isi along ke 160 crore above an labangso a-budget sanction non do. Lahai tangka poisa ke alangli meeting ta dolo mo pen nangli thanlo. Lapen la kaprek ahin abang ke development ta ave, ilitum theklongle voreng avarsai atum aphan ta Duar Bagori 26 constituency amatsi kadevelop abang ke BJP asorkar nangrok pen ke thangta theklongle. Meeting kedo-an chot. Laso poisa ahin kopisi alangli keklemlo, amethang aphan tong chepaplang-etlo ma? Labangso aputhak alangli kopipisi alangli property dolo ante. Nanglitum than thekji ma? Laso angbong ke ilitum theklonglo mati. Hala ke, hala ahem kechekim ta Diphu along ta ihum do pulo. Lapen Satmel along ta ihum do pulo. Joyanagar Guwahati along ta do pulo. Ako ihum Guwahati along ta ta mata kimbom puta dolo, lapen ke ako ho Amtereng along ta do pulo. Lasi ilitum dak pen chinidaklo, la-an ahem kekim ret ke ako amethang Diphu along ta ahem kekim pame si chethengla. Ante laso kechethengla abang ke konat pen apoisa? Lake Karbi Anglong arat lo apoisa lo. Lasi ladak ke ako farm house, bukuri ke tangho, asa bagan tangho, rubber lisu tangho puke, ilitum ako a-fishery tangho, swimming pool tangho pu gotei chibila abang ke Karbi Anglong a-CEM kedamtang setame lason ahumpurti theklonglelang, ba avelang. Kopi pusi non la-an ke-ong ret ma pute ilitum ke chinidam nangpo lake. Laso tangka konatsi kekrot pulote itum thekdam longlo. Meghalaya border along, Meghalaya along hadak setame jitia election kedo ahut ke Team Karbi Anglong atum Meghalaya along, a-boundary along setame, ha Meghalaya along setame ke-campaign kedam. Lapen kedamtang Amreng along ta son thakthaklo, aphrang lasta son thakthaklo, ha Bodoland, BTR along anta aphrang Tuliram Ronghang atum hadak ta campaign dunlo. Je Boro atum aphan campaign dunlo. Lapen lason thakthaksi dak Assam along tame Bihali along ason, latum Sonitpur district along ason damsi. Ino lake neli kipu pu alam kali. Lake hadak agaonbura atum masi thanlo, hadak amonit atum masi lason keningje ta nelitum arjulonglo. Ba Sonitpur district aso dak do ashram along kevang ta ningje kanglo. Inut inut aphansi 10,000, 20,000 lason pen vote kenampo. Kopi aphan lonte hadak laso poisa kekrot dang kenangsot kente. Bihali along son son, ha Sonitpur along. Laso kekrot dang kopi aphan lonte hadak. Je hadak a-candidate aphan pahai nangji BJP rira setame haladak ilitum Karbi Anglong poisa pon pen dak kekrot dam nang kenangsot doma. Pen ha Bodoland along son son setame kekrot dun nangji hala Karbi Anglong BJP atum aron doma. Meghalaya along son son setame kekrot dun nangji latum aron doma. Ave, lake Karbi Anglong poisa ponsi hadak election la BJP candidate aphan pahai noi pu alangtum laso atangka Karbi Anglong tangka pon pen hadak kekrot dam nangji kenangsot doma. Ave, lasi laso tangka, lahai tangka jongsi Karbi Anglong along development akam klemdet pute, pini Terapung Borpung setame black topping tovar saidetpo. 26 constituency masi tovar Nungkreng barikha kedam setame Karbi Anglong ga rat atum gari dam un-e tangho, ba langjun mo ave tangho, ba keso chelang athai ave tangho pu lahai chethan jokplotji pulo. Setame la Karbi, lahai poisa khrot tanglo, la poisa isi pini Karbi Anglong along chingthur longledetlo. Nelitum APHLC pen ke lahai ke mantune pen ta pubomlo, Karbi Anglong ke kepachingthurji pute itum Karbi Anglong apoisa, jitu la Autonomous Council apoisa, lake ilitum methang si dak Karbi Anglong arat si longlap nangji pulo. Setame pini yojana lo kelong. Tangte nang arjupon thulang, nangli dak 26 Duar, angbong pen dak Duarbagori along la alangli Karbi Anglong Autonomous Council pen a-scheme nangkipi ason konatsi keklemtang, kechaktang pen keklemtang bir kelongle lahai hai aputhak mo pen nangli theng. Konat adim si alang kechuntang akam pen ta bill pipedet. Labangso aputhak along ko-an nangli chinidun? Kopipi asai akam? Neli chinidun pute dak Duarbagori along setame ilitum ridam tarlip te dopiklo. Ladak non example lo, non Dolamara along Thong Nokbe amurti statue la ta longlelang pulo. Lapen hala cases open gallery la ta longlelang pulo. Lason thakthaksi ringwell amokha penang an Duarbagori along keklemtang do. Lahai setame longvangve pu nangchethan dopiklo. Lasi ilitum dak pensi chinilo, lason thakthaksi dopiklang. Lasi hala akam keklemtang atum aphan, keklem pame atum aphan abangke ako nata pithuthe. Hala akam klemkle pen bill draw det pu abangke ako lata dothu. Lasi mo pen neli pulo ke, JJM setame ketangte non setame ilitum penap penap dile social media along ilitum paklangji pu ta itum the do. Non ta ashram along ta JJM tangte. Non anta halaso dak langjun longvangvelang. Lapen ke Rongchehar along ta tangte. Malasi along ta tangte. Lasonsi ilitum along abangke ako hapo Kohora along ta ketangte do. Lasi ilitum lahai ke chinidaklo ke. Lapen ke Kajirong Hangpi guest house ta non ta tangte. Lason thakthaksi dopik. Ilitum ritarlip ledet si hem ta ketangte, PMAY hem ta varhok cholo. Lasi lahai henlo ilitum Karbi Anglong along corruption do ave ke. Pini Tuliram Ronghang keningje mepi. Je jail thapji tangho ajat tangho longle atum aphan ta patta jongsi ko pini duplicate issue ret tangho, bang aphan pita ret tangho nangthan nai pu. Amondol atum aphan than det setame arrest re, jongsi hala amondol abang jongsi BJP supporter lo pute lake arrest relo. Komane amondol abang jongsi mane SK abang jongsi pini BJP kali pute labang ipa-arrest tahai meme. Setame BJP along abangke Gaurav Gogoi masi ningjelo ke. BJP along ke washing machine. BJP atum ke. Neli jonghe le keklem chokche dak nang sorsar jolo. APHLC atum, APHLC along dotik neli klem chokche jonghe BJP nang sorsar jo setame. Neli jongsi ako BJP along chevardun chokte. Neli keklem kechokche suri pharo le do setame. BJP amonit atum ke neliphan nangro-jo pu. Mesenlo pupo. Nang keklem mesenlo pu. Lasi BJP atum abangke lake washing machine, jonghe chokche amonit setame, hala Congress amonit no, APHLC amonit, ASDC amonit no setame, hala BJP along chevardun choklote lake mesenlo. Lake arrest relo, jonghe nang officer punon, nang contractor punon, ajat le klem setame, amonit setame, nang business keklem amonit no setame, hala BJP chevardun choklo, labangke nangliphan abang nangro-jo pu. Badu aphan ta ro-jo pu. Lasi BJP atum aphan washing machine pen BJP amonit atum ke kung chirui pu ta neli aphrang pen ta pulo. Kung chirui ke kethu ke-ui ningkan kangthim kangthim along setame inghan alongsi do. Setame bahera nangbarlote doi-et. Lasi BJP atum abangke rat along kedamji abangke lamthu lamdok keningje dam abang parjuprongji. Ari pachardep jonghe jongheji, slogan pahang jonghe jongheji. Setame hapu Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan ahokpet aning along abangke alangtum ke pachingthur nang, Karbi kemang hemprek longvek nangji, lapen ke ahoi do cheraikom nangji, Karbi hijan si ladak voreng anta longlap nangji, pen Karbi Anglong along do-an setame corruption aphan abangke kelangji pu abangke alangtum mathathe. Lasi alanglitum abangke rat angno chiklang dam abangsi aning angthin gutei lamthu lamdok chot, setame sar lamthe pu do, aning arlo abangke nokso ledan athak ke horpo horlang, aning arlo ke nokso ledan pu. Lasi hala rat angno cheklang dam abang mepikji. Sitame rat aphan kematha thu abang ke hingnopik. Lasi netum APHLC pen abang ke rat aphan pachini ke lahelo.